bir acil durum alarmıdır. Bu bir test değildir. Aşağıdaki mesaj acil durum uyarı sistemi tarafından iletilmektedir. Ulusal bir acil durumdur. Tekrar ediyorum. Ulusal bir acil durumdur. Genellikle zombi olarak adlandırılan yeniden canlanmış cesetlerin yaygın bir salgını birçok bölgede teyit edilmiştir. Bu bir şaka değildir. Hükümet tüm vatandaşlara güvenliklerini sağlamak için derhal harekete geçmelerini tavsiye etmektedir.